Bukuy hini su ta qmita kana kiya matuk, matuk. Data bunga bunga lengan brah hini su ni, musa nami matuk, musa nami matuk, musa ka Truku hini sayang ha. Pitu ida sini mtrung jiyax siida do mha ta mstrung quri elu, kay ta galan ta taw hini sayang kida. Ni ida sa lala balay ga hmut su qlapan kana ni damkuy kana gasi, kisa hini sayang kana ka ita Truku hini sayang uri. Asaw bi mstrung saw mgay bali siida uri, gaya ta suxan. Ni ida niqan qyan saw gaya ta klwaan hini sayang. Ni aji do quri saw saan ta rngayan ta quri saw qtaan ita ga mklawa Truku hini sayang. Ni sayang do qhuta ksun ka mha mthuq balay mklawa, mthuq ta mklawa kana ka 國家公園 hini sayang uri. Ni pitu ida sini mtrung jiyax siida ni strung ta quri Tayuk hini sayang kana kida ha. Psraman ta kana, biyax ta mesa ta pusu ta biyax matuk. Musa nami matuk! Musa nami matuk! Kana knkla ta kndsan matuk ita tnpusu hini sayang uri o, lala bi ta qmaya kana gaya sayang uri ha. Qtai ta ka hkawas ni uri. Kingal kbukuy spat hngkawas ni nsgan psuring hini. Asaw bi moda saw mgay bali siida ni moda saw gaya pusu gaya tnpusu hini sayang da ni musa mangal musa matuk. Ni gisu qlapan kana quri saw smliq gaya ta rngayan qmita nklwaan hini sayang da msa. Ni wada qlapun kisa ta, ni ga pkiyan kana baga siida ni, saw nii o, paru balay smliq gaya ita tnpusu kiya o, saw nii uda o ida lala balay ka tmjiyan bitaq sayang, ni kana saw moda psgaw siida ka seejiq prngagan siida han o, ni ga rmngaw balay siida kiya ha moda psgaw ga, ida minduan balay moda ka pusu gaya tnpusu msa nii, sayang do, ida ungat bhangan, sayang do gisu psli bi hini kana ka ita tnpusu hini ni, meyah Tayuk hini sayang da. 我們的族人為了要配合感恩祭的活動啊，這個被這個花蓮縣政府的警察隊、警察局上手銬腳鐐，我們覺得是踐踏我們太魯閣族的民族的尊嚴，也踐踏了我們原住民的文化，更是踐踏了原住民基本法。 已經受訓已經好久了，我們就已經麻痺，沒感覺了吧？都沒有感覺，已經沒有了吧？已經被控制的不能打了嘛，不能去一些，回想以前老人的劇一樣，完全沒有了嘛。現在一樣，同樣的，現在規範也是已經綁死了嘛。 Rmngaw duma ka bbiyax alang hini sayang uri ha. Ni saw nii knkla kndsan matuk o, kika balay bi saw mha balay bi muda kana ka ita nkiya hini sayang uri. Ni klwaan ta hini sayang, lala bi ka gaya ta qmaya hini sayang ni, lala bi ka gaya ta matuk do, da smliq kana da. 這樣子的習慣就是被阻止之後，那些生態的那個浩劫才真的開始，因為動物多了，那動物多了代表說上面的東西越來越少，那它們就下來，那下來的話就是要開始吃我們種的農作物。 Puring musa nami matuk hini sayang o ni jiyax nii muda mgarang kana alang ha. Tai saw psupu bi kana lnungan ini, supu ta musa mesa kana pusu biyax ta tnpusu msa. 那花費了太多的時間在官司上面，其實到最後很多都是無罪釋放。所以我在這裡呼籲我們，尤其是曾經被抓過的族人，你們一定要前往，跟我們一起前往台北市凱達格蘭大道，向政府發出我們的怒吼。 Puring musa nami matuk hini sayang o, mpitu ida smtrung jiyax ni dbi saw maxal tuki ka grbu ha. Meyah psli kana Tayuk hini sayang, elu quri Kayta Galan Tataw hini sayang ga. Gisu mesa pusu biyax ta klwaan hini sayang ni dwaya bi mqpah ka pusu gaya tnpusu. Pusu biyax matuk uri ni niqan ka gaya ta rngayan ta qmita nklwaan hini sayang uri. Hmjil kari Miming Karaw.